nan barado di tongah-tongah kito, ado lelang ayam, juo ado katan durian. Ko nan bule pandai barandang. Sagalo pandai. Oh, gitu. Sabalum lagu dikumandangkan, kito masuak acara dulu, babaso Butok, ya. Ditokek dulu kandak darinyo, Daman. Wan Jon, kan lagunyo Ratuang Panakawan Tiang Saratuih Ribu, satu baru kito acara lelang. Ya, selamat datang juo kepada rombongan perantau darinyo Bosnia. Selamat datang, selamat pangkuroso tutup juo. Samo di dalam juga, kita tengok kita, banyak kosong. Inilah lagunyo Ratuang Panakawan Tiang, kandaknyo Wan Jon, dari Tambun Padang, Padang Oke, kita coba. Di lagu Ratuang Panakawan Tiang, tukang ayak HIP sebelah tadi dulu, Hasrat Ingin Pipis. Sabanta lai urang balelang, manga Mak Ison duduak juo, sasantiang iko amak badendang. Manga karajo Mak Ison ai, maelo baruak juo deh, Mak. Manga karajo maelo baruak juo deh. Kok bisa bana kecek yang banyak ambo malendang. Nan bayo baruak dek nan kanai. Pada salam di sinan samulo. Yalah, lah banyak ka kuliko saketek pulo pado Caca. Tantunyo budi adat di Nabi Abi Bangkuik, kandaknyo Pak Ji, Supriyadi bana, kan lagunyo ka Banda Sapuluah kito lenong dulu. Sakandak bana jo mondo kito, ka lagunyo Uda Jon Bubu Sawani. Sudah tu, baru kito masuak acara lelang kito, Sudah. Oke, saketek dulu, kito masuak acara lelang, Sudah. Lai tibo Pak Haji Suryadi Nugroho ka malam ko. Oi, duduak ka mano, Mak Tukang Bajak Sawah, nan lain lah manjadi sawah wali Iyo, karajo Pak Jon Bubu bana dipapanjang ka lagu iko, cuma bapantun kami di siko. Anak urang Koto Marapak pai ka pasa mambali katupek. Batanyo ka Jon Bubu kabake tukang oyak, nan sawah ka pantai, nan bara pulo lamo jadi. Batai. Di sampiang, di sampiang. Haji Suryadi lai nyo datang. Oi, Pak Haji nan lain tima suaronyo. Oi, kok manabuik denai basenggang, kalau itu nan mudah. Oi, Mak. Baa dek Datuak indak namuah masuak, ragu den lai mancaliak. Mancaliak kami aia di lubuak, sonang di sudah iko. Saketek pasan kabake Eka Sutai Balaki. Kok namo Pak Haji nan pakai baju biru nan ka pantai, mintak buliah ko ndak laku. Bapak Haji Sabrul Amri bana ka sabuik namo, Istana Parfum, sarato jo Pak Haji Jauah bana urang imbauan. 200 ribu. Oi, Pak Haji lai nyo datang. Pak Haji Amri baitu pulo. Oi, bilalah Datuak di tangan urang, ati pandai ka baa juo. Pak Haji Amri lai datang, ampek duduak bamanjang kini. Mancaliak Pak Haji barambuik panjang sabantuak Doktor Suwidi. Ado mamak tu balarang, malam kini. Bantuak Doktor Suwidi, dia indak baa, bantuak dukun sarang ari. Apak Haji sabana bujang, kita kaco.